Angela. Angela. Aha. Um. Huh. Oh.
아하. 음. 아. 응? 음. 아. 크. 으. 음. 음. 하? 아, 네. 아하. 아, 음. 음. 아. 음. 아. 음. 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 음, 아.
Ha? Huh. Ah. Ah. Ha. Hmm. Huh? Huh? Aha! Oh! Hmm. Woohoo! Ah, aha. Hmm. Hmm. Ah! Oh! Ha! Huh? Hmm. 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 Aha.
아. 음. 음. 아. Ah. 응? Eh? Whew. 음. 아. 아하. 아하. 음. 어? 아. 아하. 에? 음흠. 음. 아. Aha! 음.
Aha. Aha. Huh? Hmm. Uh, aha. Ah. Hey. Oh. Hmm. Hmm. Ah. Oh. Oh. Hmm. Aha. Huh? Mm-hmm. Huh. Oh. Mhm. Hmm.
Hmm. Uh? Arr. Hmm. Uh-huh. Uh? Oh. Uh-huh. Aha! Hmm. Hey. Whew. Oh. Hmm. Ah! Hmm. Huh? Huh?
음. 아. Alright. Oh. 아하. 어. Huh? 오. Hmm? 에? 어. 아하. 음. 아하. 어? 어. 음.
Hmm. Oh. Uh-huh. Hmm. Hmm. Huh. Hmm. Huh? Huh. Huh? Hmm. Huh. Ugh. Hmm. Mm. Mm. Hmm. Hmm. Uh, Huh? Ooh. Hmm? Hmm. Oh.
아하. 아. 에? 음. huh. 에, Um. 음. 어? 음. 어? 음. 음흠. 음. 하? 응? 아하. 아? 음흠. 음. 아. 음흠. 아하. 하?
Mm-hmm. Mhm. Uh, Hmm? Ah. Brr. Aw. Huh. Ah. Hmm. Hmm. Brr. Hmm. Um. Hmm? Ah. Hmm. Hmm. Uh. Mhm. Huh? Brr. Eh. Huh. Hmm. Hmm.
아하. 하하. 아하하. 어? 음. 아하. 음. 음. 어? 아하. 음. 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 응? 아하! 응? 참. 흠.
Aha! Oh. Uh-huh. Huh? Oh. Huh? Uh-huh. Uh-huh. Ah. Oh. Mm-hmm. Uh-huh. Ah. Uh-huh. Ha. Ah.
Aha. Hmm. Hmm. Huh. Hmm. Hmm. Aha. Ha. Mhm. Aha.
Aha! Aha. Oh! Huh? Ha? Aha. Ah. Hmm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Ah! Ah. Uh-huh. Uh, Ah! mm. Aha. Oh! Ah. Huh?
Ah. Uh, Huh? mhm. Hmm. Ah. Eh. Uh, Ha-ha! hmm? Hmm. Oh. Oh. Huh?
Aha. Ah. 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 Aha.
Angela! Angela!
Huh? Um. Huh? Uh-huh. Huh? Hmm. Aha! Ugh. Huh? Huh? Hmm. Hmm. Uh-huh. Aha! Hmm. Hmm. Hmm.
Huh. 어? 음. 하하. 아. 음. 아. 아하. Ah. 아. 아. 아하. Aha! Oh. 음. 응? 아하. Oh. 음. 아하.
Aha. Hmm. Eee, hmm. Ah. Ah. Aha. Ah. Ha! Ah.